À Paris comme partout, la mode est aux cheveux courts. Fillettes et grand-mères, chacune suit le goût du jour. Votre bonne, la concierge, toutes sont préoccupées. Avant toute autre chose, avoir les cheveux coupés. Dans toute cette histoire, c'est moi qui suis le dindon. Car j'ai un béguin pour les femmes aux cheveux longs. Et depuis qu'on n'en voit plus, vraiment je suis déçu. Et je voudrais bien savoir ce qu'elles sont devenues. Y a-t-il une femme aux cheveux longs, à qui soit mesdames, châtains ou blonds? S'il y en a une, qu'elle vienne m'attendre à la sortie, je suis prêt à lui consacrer toute ma vie. Qu'elle soit frisée, ça m'est égal, ou ondulée, je m'en fiche pas mal. Mais qu'elle se presse, car nom de nom, je voudrais bien savoir son nom. Y a-t-il une femme aux cheveux longs? Dernièrement, comme j'avais passé de la vie de garçon, et que pour me marier, je n'ai pas de relation, afin de tomber l'âme sœur selon mon idéal, je suis allé dans une agence matrimoniale. Là, une vieille dame m'a dit en montrant des photos, est-ce une grande, une petite, une moyenne qu'il vous faut? Aimez-vous les yeux gris, les appâts rebondis, pour moi ce qui m'intéresse, que je lui ai dit. Mais y a-t-il une femme aux cheveux longs? Et la brave dame m'a dit crénom. Ah, si je l'avais su plus tôt, je vous aurais fait connaître une japonaise. Elle avait une natte de 2 mètres. Je crois que la petite chatte vous aurait plu. Seulement sa natte dame, elle ne l'a plus. Et c'est fait couper, mon garçon, car maintenant, même chez les nippons, il n'y a plus de femme aux cheveux longs. Bref, depuis ce jour-là, j'étais au désespoir. Lorsqu'en me promenant, j'aperçus l'autre soir une petite femme charmante, sous un brusque sursaut, car le chignon superbe dépassait son chapeau. Oh, je me dis, voilà mon rêve, est très expéditif. Je l'abordais carrément, j'offris l'apéritif. Une heure après ma foi, je pus l'emmener chez moi. Et quand nous fûmes seuls, je lui dis plein d'émoi. Enfin, une femme aux cheveux longs et plein de flammes sans plus de façon. Je lui murmurais d'une voix très amoureuse, laissez-moi caresser votre chevelure si soyeuse. D'un petit air tendre, elle me dit vas-y, ah puis tu peux même la prendre si tu retendis. Tiens, c'est une perruque mon amour, elle était chauve comme un tambour. Ah, je n'aime plus que les femmes aux cheveux courts.